Mi ta kuminsá na aklará ku Aruba no a deklará un krísis pa e sistema aki, konsiderando ku e ta un tropical wave strukturá si, pero e no ta ni un tropical depression i ni un tropical storm. E ta kargando un kantidat di awa konforme aki rato ku Meteo ta bai duna su splikashon, pero e no ta muchu mas ku loke ku nos a eksperensiá den nos promé warning pa ku Bonnie ku tabata tin un awasero di 38 milimeter i loke ku nos ta kalkulá ku lo afektá Aruba den e siguiente oranan nos dilanti ta mas o ménos 45 milimeter. Aki rato Meteo lo duna mas e parti tékniko i e detaye. Loke anos komo Rampenbureau sí ta informá ku normalmente Aruba tin un kapasidat di karga un yobida di 80 milimeter di awa, pero konsiderando e último awaseronan ku a kai na Aruba i hibando den nos análisis e saturashon di e tera ku nos ta premira ku e mobilidat di tráfiko na Aruba den e siguiente oranan despues di e pasada mas pisá di e sistema, e tráfiko su mobilidat en bes di kuater por bira dòbel. For di aki bandanan, nos ta pidi e doñonan di trabou ku konsiderá maña mainta ku empleadonan por tin difikultat pa yega trabou. Mi ta ripití, nos no a sera ningun negoshi, nos no a tuma ningun otro akshon pa motibu ku nos no a deklará un krísis. E ta 45 milimeter di awa ku ta wòrdu predeterminá, pero hibando den konsiderashon tur loke ku a yobe kaba ku e awa e tera por ta saturá ku e e afvloei pa lama bèk por dura mas ku normal ku nos a kustumá na Aruba. For di laga nos bisa den weekend nos a mira ku ta tin un ola tropikal bastante bon formá den parti sentral di Atlantiko, sentral tropikal anto. Pero ki ta pasa ku e tabata tin un low chance di developing no. Ya segun e dianan a pasa el a kuminsá haña un tiki mas forma i yegando banda di bo bisa zuid oost di Barbados Nan a kuminsá dun'é un medium te high chance den último 5 dianan. Asina aki e sistema a kuminsá drenta área di Karibe i aktualmente e ta eigenlijk west di Trinidad pasobra e tin un low, eigenlijk un área di preshon abou ku a forma huntu kuné i ta kana pareu kuné. E sistema aki inicialmente e tabata mucho mas impresionante ora bo mir'é oost di área di Caribe. El a pèrdè bastante eigenlijk convectie, mi ta kere e interakshon ku e islanan plus ku tera pasobra ta hopi serka di kontinente. Den e kaso aki nos ta mira manera ku el a parti un parti, el a parti na eigenlijk na dos, tin un parti ta bai noordwest ku ta manera pasando noord noordoost di nos na e momentonan aki, òf eigenlijk noordoost di Boneiru. Anto e otro un parti a keda stanká banda di Trinidad. Pero, notwithstanding esei, nos mester tene na kuenta ku ta sistemanan ferfelu ku por kousa tòg bastante awaseru den kurso di próksimo 24 pa 48 ora. P'esei mes nos a saka un alerta eigenlijk pa mal tempu. Awe merdia 3 or ku ta geldig pa mañan meinta te ku djasabra 12 or di merdia. Esei no ke men ke ta be dura 12 or, pero pa mas safe nos ta lag'é te 12 or di merdia. El a kue poko speed manera ultimo oranan m'a ripará, dus probablemente el e be pasa mas rápido ku nos ta pensa den e próksimo 24 pa 36 ora.